Saifua manuia e le nei fo iaso alo mai o le wha au pōponga tala i o VAIFANUA lau Samoa Entertainment TV mai a pia mo le nei a stofi. Ua whaalau ilo mai nei le whono tanga a mata mo whono whaavai tu malo upolu mo le whaalau ilo ta iala ma whainga whaavai mo ati na e tu malo. Lea e au fiai, lea o le ata mua ai, le tolu sfultasi o whono whaavai upolu nei. O wala au liai i le tai fono, sui o komiti o fono whaavai, whapela o whaingalo ngai to lima filifilia ina ia awai mai le fono ta ua lea, e whaia i le aso lua ma le aso tolu, o le masina fo Februari le iwa le tai au le FIFA, Gem, i le apia paka. O le aso lua o Februari mai le iwa i le sfululua i le tai au le o whaapitoa mo i tu malo vai maunga tasi lua tolu wha, whaleata tasi lua tolu wha, sanganga tasi lua tolu wha, ainga i le tai, whalela tai, ma sama tau, ano ama atasi ma le lua. Ai o Februari lo na so tolu mai le iwa i le sefulu lua i le awauli, o analo fi tasi lua tolu wha, o le whanga mfalse la, sa fata tasi lua, o si umu, whalealili tasi lua, lo to whanga, le pā, a le pata i tū pai lunga malalo, ma le waa o fono tii. O le awai atfo iai, sui o nuu, sui o tamaita i o nuu, ma sui o le malo, ina ia nofo malamalama mtafa yoi, i fono whaavai tu malo. Inisi o tala o leli i leo ya luani, tole apai. Leisi leo e to alua iai, leo le mtanga luenga o leo. O masalomia i le mamai i tu o so enga le mtanga luenga, e maise o le taimi o sa whainga, le anata uele fionga le palemia, e le o se tūlanga saunga le mu, le ala sanga mo leo lo o e whaatino se o sa whainga, ai maise o le sa ilinga o whala au whaasaina. Peitai ole feilo inga tu stala ma le komsino mtanga luenga leo o iei nei lei a taua Samuelu afamsanga. Ile aso lua valo Januari na ia ta uai suafa o lana au whainga luenga o wha malolo a o whaia iai su enga leo. Ia mo tira fia ko lua leo le sa wha malolo ai ai. I le kulanga o le liki ai o wha maunga leo a wha kingo la kos whainga. Ia ngau tira fia ia sunga ya nai vale disi leo e umia inga kuranga kofi o le inspector po le leo sias ya Malaysia li leo ka ai lu luan ya tol pai e umia inga le kuranga kofi ka ai lu ila o mai le fa malo le ku mau inga e awangi e isi afia ngole fainga susu enga le fainga luenga pea inga ia fa malolo ai fa kingo le susu enga ia ele I mauku ma susu enga ke mingai ai a mauku susu enga ia ole alongo fo I ko e susu ela a fia I soninga kula fongo le winga mo lia fa kula fongo ai a fa pele au sia le mo longo ole a fia nga soninga kula fongo ai a fia kula fongo fa kongo leo lalo lako regulation mal police service act yang mo lia na ia internal the breach of duty po administration charges ya ini mo lia nga fa leo ya ke mingai ele o fainga mo se update ni po le kula nga po walava mau fa sanga sis ai o susu nga le fai ya mo kwa fa kingo lo fa ma ngi ka nga yai o le vai nga foi la susu nga ya le vai nga fa piko ai fa ya susu nga fa sanga le fainga ben o lo ia I foi le vaenga le e player vaenga le ombudsman I susuenga o mai la lo vaenga le le nganga ia fakingo man famao inga ia ave foi se fe au nganga luenga inga ia famao ngi fakingo la ko kiuke ia ke migei ele mfainga mo se au campo se I ungo susuenga ia lua a ko ngere ko mau ia onga a tete le malu le ku O sa ilinga ia leo o sa vaenga o lato Say No to Drugs campaign po o le whaalaawi loa o lo o whaasolo pea I le atunuu. E tolu maliu o lo o whaamawina le matanga luenga o leo tolu mai le aso sfululua I le aso lusul fitu o le masina le nei o lo o whaia ia lato suenga le mafuanga. E au fiai le li isaina e whaonu tau sanga le matua na whaamawina le aso lusul tolu le masina nei. Sau noal komsina o le nei taimi o le mtanga luenga o leo lei atawa Samuelu afamsanga e mawatu le ali isaina ua maliu I le fale o nofo ai. Mai ua polo ia le whai o susu enga whaapitoa
Ai mole taimi nei ele o iloa po o iei se soli tu la fona e so o tanga ile maliu o le li a sia. O le isi maliu wa fuai nei la pata inga malim tanga luenga mole au whango ngota e no fouta i tūlanga so wa o le sami o iei le nei vai taimi. Talu, ele i maua lava le tino le tama fasu tolu tau sanga mai samusu. Le ana o e whango ngota le sfrai le taluai lusu tolo januali ma to e fo i mai le to tolu o le au whaiva ai misi ai lava le tama le ai to tasi. O le maliu ronga lua mo si le fia o se kamalo e fasu kolka usanga mai ki a vea ma samusu. I la kouia sa nga i whangoka i le vaenga o le la koa fi anga i samusu kai ma ki a vea. E ko whala kou e a whapeonga whangoka i le polas wharilen ki a ngei aso luasu kolu yang wali se malamal kai ona sko nga se ese ko whakauka man ki munga ia o nga se kai rea whaiwa angai ka mai i kai le sami whaasau i ngai sko kolu ia ele whainko e fo ia ska mali i lea whaasu kolu kausanga sa whakingo le search and rescue leo leo ku whakasi marfesa asko ngai sa asunga fua ia manga fele fa mau ia inga mor kingo maliu ro ia fu fua nga mai ale aso ngei ile sa ile nga leo malfesa ia lao fo ia sa fa kingo fo ile au taiva au mau sa miri fa mau ia inga fa wa su nga ngei ile fa mau ia inga ia nga ile sisi fa unga ka fie mor ngi se imosisi fam kalanga fa wai la sa fa kingo la por siete en rescue i le aso ngi poki mai ai O le isi maliu o le tamaita i tu stala mal tu solo le sunga papali isi a figao. ya morsi le fio le o kenya sa ka fio lo ka fio la lo baba inga ale leo e ale kula fongo i le fa pui ka malala e le sa mo anga pio ngi le fia ia ma peo nga fa ile ko lo nga moli anga fa sanga ia ka sanga ukia ia o lo fu e fai la unha fai ua lo ia la so luas fulu fe puani ka sanga ngai ia pe ka ia o le ka o la so fu ngai ia le vai le ongo malifiku ka ia sa longo mai ia wele le foi ngal ka manala ua ngaliu ia ka mai kai ia le si le fia ka ko mai kai kuskala sa abile fale mai ia i fale olo ia ma fa maungi ai ua maliu ia mor si le fia le ua fa wa susu enga ma ua polo enga fo ile ka ko fa pikoa ai mor si le fia ke ngere ka fia le vai ngalo i ka mai ka mai kalu lawan ka fia ke ngere ile lua fe lu sufa enga o ia longa poku ngi se vai nga mor sanga le mu ia mangisi ka fia fakas lo winga enga o ia long poku o le vai nga fa pui sa ia o le vai nga ka mai ka ma lo ia isi ka fia over ku marko li ma so poku wa pa kingo susu enga kemi ngai ele o ma o susu enga kemi se vai nga o se sori kula fungo ma foi maliu o lo fa wa susu enga e ale o polo inga le ka konga fa piko ya o le kingo maliu ia o lo inalo na vale baba inga leo kemi ngai ala kula fungo ai ngau si le fia ia o kengere le sambo li en mo ngai pio ngai ia le hiwi po le hiwi lang ka upul ka usanga o kia o le fakan kali le fai ngol fai unga ya le wo mau kingo mali le se vai ngai le yo susu enga kai mianga longo mai ai avet fan mai lo ye fut fo mai fa ko sa teninga ia manese fan mai fa mau ngia mai wo mai sa ungi le pepa avet pul mali fa masingo ia mama il polo inga ka fier kingo mali se fai ron ka ko fa pikoa a mai ka ko pikoa ia onga mo foi lo ngisi ham kalanga mangisi mau fai onga fa mau ngia kilia ia ma fu angon maliu